Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。Pafeli ko Kawas i titaanan to 'icel a mipawacay to pakayniay i cingraan. 上帝赐给我们力量，为他做见证。Salikaka mapolong, 平安。Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。Pasowal ko Kawas ci Mosian, "Olili, o papatadoen ako ko ngoyos iso, o papasifana'en ako kiso to malo sasowalen iso," han ningra. I Kasadakan saka 4 a cefang 12 a tosir. 上帝对摩西说：“你就去吧，我会帮你讲话，会告诉你该讲什么。”出埃及记4章12节。Salikakaaw, o nika tadangca no 'orip ita i, o sapipawacay to nika tadamaan no 'icel no Kawas. Yo mihakelong kita to nafaloco'an no Kawas a midemak to nga'ayay a demak i, caay kaca pafelien ningra kita to 'icel, to sakapakalaheci ita to kaolahan ningra a demak. 我们的软弱是为了见证上帝的大能。当我们按着上帝的心意行善，他就赐给我们力量去成就他所喜悦的事。Mitolon kita. 我们同心祷告。Tapangaw, o nai tisowanan ko 'icel ako a pakapidemak kako to nga'ayay a demak. O nano taneng iso ko sakamo^cel no kalodemak ako. Saka, sarocoden ako ko faloco' a miti'er i tisowanan. To sakapakatinako ako to pipadama ato pikapot no miso. 上主啊，我行善的力量是从你而来的，你所赐的智慧使我的行为正直。我要全心全意信靠你，经历你的帮助与同在。Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang, ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。